Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita ba Cailaco, hodi haree fósil reptíl mariñu ida ne'ebé identifikadu ona hanesan Ichthyosaurus. Prezidente Repúblika José Ramos Horta semana ne'e akompaña husi Sekretáriu Estadu Tékniku Vokasionál no Autoridade Munisípiu Bobonaro hala'o vizita ba foho Lesu Luli iha Postu Administrativu Cailaco, Munisípiu Bobonaro, hodi haree fósil reptíl mariñu ida ne'ebé identifikadu ona hanesan Ichthyosaurus ne'ebé konsidera idade liu ona tinan millaun 208. Tuir informasaun sientífika, fósil ne'e konsidera nu'udar patrimóniu jeolójiku importante ida ba Timor-Leste, nune'e liuhusi vizita Xefe Estadu nian ne'e reflete interese Estadu nian hodi promove investigasaun sientífika no konservasaun patrimóniu naturál Timor-Leste nian. Xefe Estadu afirma katak deskoberta fósil ne'e bele sai pontu estratéjiku ida ba dezenvolvimentu turizmu sientífiku no edukativu, liuliu iha munisípiu Bobonaro, nune'e presiza estudu kle'an liután ba fósil ne'e. I primeira vez deskobre, rikusoin boot tebes ba arkeolojia iha Railaco, iha Cailaco ne'e. Ha'u nunka imajina. De repente, ha'u hanoin, primeira vez iha ha'u-nia vida, ha'u hasoru arkeólogu ida. Ha'u tenta, tenta hanoin nia naran, ha'u hatene nia naran uluk maka Ian. Naran Ian. Depois tenta nia naran ikus maka ida-ne'e. Ha'u hanoin, ai, la, Ian Glover. Ian Glover. Ne'e iha tempu portugés. Iha 1971 ka nune'e mak ha'u hasoru nia, ha'u joven hela. Nia bá halo peskiza arkeolojia iha FMAC. I kontente tebes hasoru ita-nia sientista sira ke halo deskoberta ida-ne'e iha fatin ne'e. Ne'e bele konta uitoan istória Timor nian, illa Timor nian, la'ós Timor-Leste de'it. Tanba illa ne'e moris hamutuk. Depois mak Portugal, Olanda fahe tiha. I, portantu, arkeolojia ne'e hanesan. Mas saida mak sira iha, la iha, ha'u la hatene. I parabéns ba ita-boot sira. I ha'u sei ko'alia ho maun boot Xanana, sei hatete ba nia, hatudu ba nia, para nia bá vizita karik imi-nia office. I buka fatin ruma di'ak para ita halo institutu ida loloos, uma ne'ebé kapás, sientífiku, buat ida-ne'e. Ha'u rasik sei buka hetan apoiu ba ida-ne'e para halo. Vise-Prezidente Institutu Jeosiénsia Timor-Leste, Vítor de Sousa Vicente hateten, ekipa halo ona esforsu no inisiativa lubuk ida atu fósil ne'e bele koñesidu iha mundu no husu mós ba komunidade sira iha postu Cailaco atu kuidadu fatin ne'e tanba bele kontribui ba sustentabilidade ekonomia iha futuru. Atu lori sítiu fósil ida-ne'e atu bele rekoñesidu nu'udar UNESCO Global Geopark. Ida-ne'e la fasil, luta boot ida, luta naruk ida. Maibé ami fiar, ho apoiu husi komunidade, husi governu, loron ida ita bele hetan ida-ne'e. Tanba saida mak ami hanoin katak UNESCO Global Geopark ne'e importante. Tanba wainhira sítiu ida rekoñese nu'udar patrimóniu mundu nian, entaun nia bele atrai turista barak mai, bele atrai mós investimentu, i bele halo ekonomia lokál ne'e la'o, liuhusi, por ezemplu, suvenir, alojamentu, restaurante, sira-ne'e bele moris liuhusi rekoñesimentu UNESCO Global Geopark. I ikusliu ba komunidade Cailaco tomak, ida-ne'e imi-nia patrimóniu, ida-ne'e imi-nia istória, i ida-ne'e imi-nia rikusoin. Ne'ebé ha'u hakarak atu fó hanoin de'it ba komunidade atu bele proteje nia ba, atu bele kuidadu nia ba, atu nune'e ita hotu bele alkansa ita-nia mehi ka ita-nia objetivu atu rai ida-ne'e bele dezenvolve di'ak liután. Fósil ne'e deskobre iha tinan 2020 husi timoroan na'in-rua, wainhira halo peskiza óleu no gás iha foho Lesu Luli, no halo ona teste ba fósil ne'e iha Suédia no Oslo, Noruega, iha ne'ebé rezultadu hatudu iktiossauru eziste iha tinan millaun 250 liu ona. Iktiossauru mak grupu reptil tasi nian ne'ebé moris durante era Mesozoiku, espesifikamente durante períodu Triásiku, Jurásiku no Kretásiu, ne'ebé moris kuaze liu tinan millaun 90 to'o millaun 250. Agostinho da Costa, GMN.